Ei oska, jah, see on ju võõras asja. Jah, täpselt. Kuul ka suppi ahtu. Oli ka. Nagu siin on ka kõik tuttavad inimesed, ja no kohet ei ole, no esimese korra jaoks ongi väga hea. Nii, nüüd keerad otsa ümber. Ja hakkad siia poole tulema. Nii. See on normaal. Olga tegi sama ja see... No ma ei viertsi. Palki läks. Ma ei tea, kuidas seda tagasi saab. Mul on nii kui katkis, ongi testi. Nii, nüüd tuled uuesti. Väga lolli kindel värk. Nii, tõmba tagasi, keeran. Nii, ja nüüd tulevad ümbrad sinna. Lihtsalt, tere! No tere, kuidas läheb? Väga äkki läheb, testi. Kauga vaatab ka. Ma vaatan, jah. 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 Aga selge, olgu. Kõik. Jah. Tehtud. Nägid sa? Ja nii, mis te tehtud?